a jaga candidate se rwi maya kha khe tei sab le BJP no challenge khainai tong sini ba. Je jaga o opposition party se challenge khai maya, candidate rwi maya, ar no kebo challenge khainani keboni option tei khai maya. Aboni bagwi no tini chwng result nukha, jotono sara Tripura nukha, tei se Bharat borso o jotoni slai amo uanama singsa wngkha je by election o aswk largest leading khaigwi chwng Tripura o tewaisa BJP sorkarni nao hawa kotor phaimani. Obo hai kheno chwng 2024 o bo pass khaikhe. Aboni bagwi tini sara Tripura o no jotono khatung kha, Jonpur tei Boxnagar proman nukha je BJP ni sara Tripura o tei kebo phai maya, even sara India o no tabuk, sara Bharat borso o no chini BJP haino bwskango tei kwbangma tenure twi samung khainani bagwi hai phai tongphi. Aboni bagwi jotono kha kaham yapharo, bises khlai kha kaham yapharo, chini Donpur tei Boxnagar ni sini lukurokno, public rokno, jonota rokno. Tei boni loge loge kha kaham yapharo, chini party president, tei chini Modi, Amit Shah ji, JP Nadda ji, tei Mahesh Sharma ji, tei chini oroni Doctor chini Manik Saha ji, CM, tei chini Rajiv Da ji, tei joto chini pura team, aro je election ni je team thepajagwi mani, chini all minister, MP, joto je aro team thepajaknai rokno jotono kha kaham yapharo tei khakchangma yapharo. Tini ni o victory wngkha BJP ni vision and mission ni victory. Tini ni o victory wngkha Tripura Super State ni vision ni victory. Tini ni o victory wngkha Tripura development political ni victory. Aboni bagwino chini siklarokno ang koboknai misguide ta khaijak. Tipra Motha ni bisingtwi jonojati misguide khaijak tongmani o jagani mukto wngkhaiwi BJP bai baksa samni wngwi Tripura no development khainani bagwi, Tripura no tei bwswk saka khainani bagwi jotono abo khaithung. Chwng jotono sai mankha tabok Tipra Motha oro je jonojati rokno kebengwi tongmani abo kebeng maliya, aroni Tipra Motha rok jotono BJP no vote rwkha. Phiya ba Tipra Motha aro thangwi CPM no vote rw hwnwi prochar khaikha, borokni EM thangkha, MLA thangkha, borokni party team thangkha, MDC thangkha, but public borokni kokno khnaliya. Aboni bagwino borokni chairman bo haino tabok ulta BJP ni kaham kaham kok sagwi BJP no se bolai ma tongkhe se. Aboni bagwino se bongni sagwi development no kebengnai rok borokni position kwrwi. Kubui no kebengnai rok borokni position kwrwi. Aboni bagwi Tripura hao kaisa ni agenda Tripura development ni super state tongo, aboni lama wngkha Modi ni lama. Aboni bagwi jotono chwng kha kaham yapharo tini ni o sai tongmani. Tini to tini bodol ni bising batalaimani bisingo tamo tini tei kaisa bodol ni bisingo nukuli abo hai bo hai kokno message tongnai abo khai CPIM ni wngwi. Nadi CPM wngkha 25 bosor communist. Bono hamjakni bagwi se BJP no chwng tubugo. Borok rok communist ni mukti ni bagwi se chwng BJP no tubugo. Phiya ba communist try khaina ha, communist Lal Motha toiri khaina ha. Kintu borok rok clear picture wngkha ha. 2023 o borok jotono Congress, communist, Tipra Motha ek sathe lorai khaina ha. Haiphano sorkar mese maliya chwng sorkar phai phila ha. Aboni pore kheno clear picture wngkha kha je jaga o Tipra Motha, Lal Motha, borok Lal bai join khaisa 23 o chwngno mese maya, by election o bai khe mese mani ba. Abono sinani bai to Tipra Motha, Lal Motha to bachaliya, contest khaliya. Tei kaisa abo clear Lal Motha, communist. Borok a Lal Motha ni to phai Tipra Motha, borokni a samungno tangphaikha. Phiya ba abo kuno dino success wngya, tei oboni proman no tini nukha. Aboni bagwi jara communist o tongnai, chini borok ba maximum tabuk Tipra Motha communist hwnwi Tipra Motha thangbaikha. Hai phano baksa communist o tongo. Communist no bo sanai, borok communist oroni bo opposition party ni largest opposition party o se phaimaliya. Bo challenge khaile BJP no bai khe paimaliya. BJP no bai khe mese mani. Development no kebo kasugwi maya. Development bo continue cholai thangnai. Borok rok tabuk sojak, public tabuk sojak. Technology ni jug tabuk. Kebo no kebo thokwi maya. Neta same public no tak thokwi maya. Tipra Motha ni neta rok, Tipra Motha ni chairman rok borokni public no thokwi manya. Aboni bagwi no aro 23 o je vote rwnai rok, 23 o je vote rwnai rok, Tipra Motha no abo tabuk joto tabuk oro BJP o rok. Oro ni clear picture phaikha. 23 o je candidate Boxnagar ni Tipra Motha ni. Abo